Попова Мария Дмитриевна, тыһынча 935 сыл ахсынны уон күнүгөрө чурапчылуугун мэлжахсина хелеген сардаңа колхоогугар төрөбдө. Агата Пестерев Дмитрий Александрович, Иеде Пестерева Анастасия Гаврилевна, иккен колхоз үлэхеттире. Агата Мария кисастагар тымныян сибиргехтетін өлбүт, онтон Иеде 4 састагар тыңатыгылжын өлбүт. Бирге төрөбүт сетте оттон Мария эжиинен Александралын иккейе харахалбыттар. Тулаях кыргыттар эбээлергер иелерин иете Заравняева Прасковья Прокопьевнага меңе хаңалас доллотугар итиллибиттере. Онна интернат колорон сайынын оскола пришкольный участогына горотугар уукутан сыысырастан каппыстага хортоскага үлелилер. Гыра класска үйөренер кемнергер кусоголорун камнилактык сайын устата иитен бири делербөккө премия продукталан кырачан кыз наха үйөрер. Онтон бэхес класстан сагалан сир хорутуутугар сухага оғыз сиетен бурдук этигестен түйтэх байын ахыңага ханаба хахыытыгар окко оғыз сиетен бугулга бугул түгөга харбаатчынан кыхаллан сайын устата үллэн дохуа таахсан продукталар гөлелир. Эбээте Прасковья Прокопьевна 6 сааттан тахсыбыт эмээхин эбитehү. Колхозка ынниксытынан субан сөйгөрөчүнүн үллир, онна кини сиеннере кыргыттар улахан төһүү күйс буоллара. Улахан класска сылжан саас көрөбүллерге сахаңа тахсан үллилere. Эбээте Прасковья Мария 14 саһыгар 2 сыл суорханга тыллакка сытан баран өлөөхтөөбүтэ. Маны саңа улаатын эрер кызчан иетине жийин кытары ырылаабыттара, көрбүттэрэ. Оғы саһыгар ырыхан үлеттен толлубакка киһи хара болан тыһынча 905 сыллаакка ологон аргыһын Петр Харлампьевич Поповтун ал ототтон жие уоттеринен уон-оҕону төрөтөн көрөн карайан улаатыннар буттара. Оҕолоро бары ыал болан билигин бир улахан аймак Поповтар чурапчы хаңалас улуухунан жоккускай куаратынан тарканан ньыр баатчы олороллор. Мария Дмитриевна хэттоонагы саһыгар 2 сыллаакка күнсириттен күрэммиде. Мария Дмитриевна эдер саһыгар ынниксытынан субан сөйі көрөчүнен колхозка тахарылаахты күрелэбиде. Оны таһынан общественный үлөттен туора турбат эте. Ол курдук үрдүк сыданаттан коһаан аагарын элбэх киһи өйдүүр буолуктаах. Оҕолоро сиеннере, хос сиеннере Мария Дмитриевна ологон салгыыллар. Төлө ортос коотун туйгун үчүгө үйөренэчилере. Устужоннан үйөрэх билии артыгын арыя сылдьаллар. Кини сиеннере нехилек улус республика чейин көмүскүр спортсменнар, олимпиадниктар баллар. Төлөй нехилеген герой иете Попова Мария Дмитриевна атын үйелерге оголоро сиеннере, хос сиеннере үтүө жыланан аттада турдунар. Бүгүн ахсынны 10 күнүгөр Мария Дмитриевна төрөбүтэ 15 сылгар анан, Петр Харлампьевич төрөбүтэ 15 сылгар анан, оголоро баннер илен жоннорун аттарын үйетитиге берт жохун тирәһин оңордулар.